Lower Amri Ingti Thengkiri rong arat atum thurpak pen tovar kacheselam pon. West Karbi Anglong Umjatni Forest keparlo Umpanai Beat Office staff atum thengpi keplak kanghu athengpi kenep ponlong. Lower Amri Ingti Thengkiri rong arat atum thurpak pen tovar kacheselam pon. Nijang Karbi Anglong Amri keparlo Lower Amri Ingti Thengkiri arong arat tovar kacheselam pon asai kedeng pon. Ili monit atum ajat keklem asai along pusitame tovar abang mesen kenangsot binong. Keso ke-un-e kachepon pen chenglok, hithi kedun mate bepar kachoklem kachodam sitame tovar mesen kenangsot binong. Lasonsi Nijang Karbi Anglong arlo Amri constituency mate EM D Ubhing Maslai a constituency arlo atum kedo kacheleng kesung kachechak nang pen ajok rong isi thurpak tovar kacheselam pon. Lasonsi pherangke atum pen kahumri dam ahut alanglitum pen nangkachethandun ateng ke lapu henlo. Kedamtang election apor ahut alanglitum aphan ko-an ne arleng kethe atum kevang pen labangso atovar aputhak chechak tekang atum dopiklo. Lapen non charibom asorkar along local EM D Ubhing Maslai alangli sitame kedamtang labangso aputhak chechak tekanglo. Lapen rat pen pusitame alangliphan memorandum sitame pajirdunlo. Bonta election jutdet aphi ke tovar abang ke aphi alamlo, a candidate aphan ta arje ta aki-lok lone aki-ik lone theklongle pinlang. Alangtum pen kachipuver ke develop asorkar pu kachipu ke chetherak nangji. Athe non apor ahut alanglitum pusitame social media along sita chetheklong saidelo konatsi kadevelop ma kadevelop le ma ke. Lasi rat aphan alanglitum lapuson kechongthui kepamang ahut ke chokche pusi alanglitum pen ningje rinti. Lasonsi non kevangji election ahut ke alanglitum chemathadet nangji. Aphrangsi rong atovar abang selam pidet detik ke vote pithekthelo lapen inglong doprong kilu kelom kethek kere ta ave pu pen abatai batai alanglitum aphan kachongthui ke kroi thekthelo. Lapusonsi pherangke atum karju ahut alanglitum pen nangchethandun rinti. Amri pen nangkelo birta Hemari Bongrung, News Desk Report, Pei News. Pini arni nelitum lasi nangli Ubhing Maslai aphan nangkasorsa alamthe kali, batte nangkeru alamthe kali, nelitum dak ko-an asorkar lone ha SDC penta nanglitum aphan nangpathebom, batte nanglitum asorkar nelitum ta nangchorudunbomlo, lapen non nangli SDC ahut akai abangke nelitum dongplet dongvok, batte tovar bupat benset seta laso ahut abangke kopine ahem, kopine I-scheme pine kene, lata bura pension pai hui ta neli amat rong amut Ingti Thengkiri arong montri amat ta chiklo jon abangke non D Ubhing Maslai ta nangli dormaha nangpilo. Lapen isi asorkar non nangli seng nunthu, Congress ahut ta nangli ha kodam hola se nang ha, nelitum kevang ke komatlo, Saheb Engleng, Doloi Teron, neli chophasi nelitum gari nangchuriapsi kevang. Laso ahut ta son thakthak si nangli nangpusi te, Duar Amri batte Ingti Thengkiri ta la-an akesung akelak kedo batte kedo kedam kesung do pen la neli amatsi akam amat nangklempipo, neli amatsi ali tovar bupat perthi ta nangbonaipo pusi nangli kachiningri. Lasi ko lahai chingki chingvai pensi tovar abang emethang le chebonai nang sorkar, patai patai sorkar le vang pusita ilitum aphan nangrapredetlo, ma nangrap thekthedetlo, pat emethang chebonai pensi itum rat nedet pen kadokave chingki chingvai pensi itum la harlong ta chothoklo, la tovar along along chebonailo. La-anchotlo se sorkar non kevangji sorkar atum mesen pen aning angthe matha ra la netum aphan ta nangrap asonte chorudun parpikji. Lapu-anchotlo neli ahin pen ke jo. Aro nang tangthong. Siksak ketong nang emet ta alanglitum ta ningjelo. Pini keso pu ke dei, delivery ta le keso le angton ta, ikeng so puno, iphu so puno, pulo tangke dak pen non son gari leng, le motor cheleng, le botang dak pen itum jarlu ta ilitum chepon nangkok kok ti. Amat lahai kachechak un-e ajoine amatsi itum rong asor chingvai si, itum tovar ke itum chepame nai, lahai itum chechak ajak ding onglo, juk mantu a government pen nangle ta itum lason lok si kachechak pu, non itum chechak un-elo pu, amat itum chingvai pensi lahai arlong ko-an a kilometer, adha kilometer, 1 kilometer pen ta chepharphang kraipo, lasi kachothoklo pini abang lasonlo, lahai kachechak un-e ajoine si itum lahai kachoklemlo. Abang lalo, jongsi nangli prapjin pen laso tovar jongsi nangbonai pipe pulote non ephrang kevangji election abang ke hoitu nelitum ke nangchedondundedetji tahai. Aro nangli ko-an lone, nangli ko-an lone voti phlak dak ani om nangpacho, phak ok kenam pen ok nangpacho pen nangkebei, musuri nangkeron, pivunglai nangkeron pen ke rong rup chingthur ik-e, rong rup chingthurji pulote, tovar me lang angton hubida dun nangji an iti ke rong rup chingthurthe. Lasi nangli laso pevung lai nangkeron, athu amusuri nangkeron abang ke nangli ington ingoi. Laso kerap nangji ke tovar me lang abang le rat atum aphan. West Karbi Anglong Umjatni Forest keparlo Umpanai Beat Office staff atum thengpi keplak kanghu athengpi kenep ponlong. West Karbi Anglong Amri constituency keparlo Umpanai Forest Beat Office in-charge Hemari Timung, MR Borsing Teron, MR Narvel Ingti lapen Umpanai Afforestation Range Office staff MR Longbir Singh Tokbi, MR Rahul Ingti, MR Prodip Pator, MR Mohori Rongphar atum chelangpet pen patrolling kedam ahut aron re pen thengjangthu mate pine tree keplak kanghu athengpi kenep ponlong. Labangso asai lake Umjatni Range Office Ranger Waisong Terang ingnam raikom nangji pu pen along along patrolling dam nangji pu pen damsi adim aklong an pale pen pine tree kerot kanghu adim pale damlo. Haladak kepale dam ahut machine pen kerot kanghu atum katjui amat nep longledetlo. Bonsitame kerot tang athengpi abang along along kepatu athengpi aplak toktak lapen batam abang kebi 100 ansose. An thek ponlong pen Umpanai Forest Beat Office in-charge Hemari Timung hem konglong Reserve a Trip Office asai hem along an palelo. Labangso asai lake Ranger Waisong Terang lapen Umpanai Beat Office in-charge Hemari lapen hin hin staff atum cherok tok mate duty kacheklem ajoksi keplak athengpi nep ponlonglo puta Umpanai Beat Office in-charge pherangke athengno thanpon. Itum in-charge ta chepadukpiklo jo. Amethang masi chethurthulo. Itum Teron sir ta angni thokthoklo. De sir, nanglitum pini laso duty, laso thengpi keplak kanghu atum aphan kenep dam, nanglitum jongjong ma mate ranger pen nangtoi do ma? Oh, nelitum la ranger ta bang patrolling dam thapu nangtoilo, anparke nelitum long damlo. Ranger di sono singte. Ante laso apot nanglitum hadak adim aklong an keledun pen amonit atum aphan chetong? Amonit atum abangke katruklo. Katruklo. Machine ta longdetlo, anpar la thengpi si thengmong cholo vandetlo. An laso thengpi ko-an bak doji nanglitum theklong ateng ke? Ene doji, 115 kg bak doji. Andi. Lapen ke ilitum angsong area afforestation pen combine si mane patrolling damlo. Chelang. Oh, mane dak beat office. Lake under Umjekini range, di. Umjekini range. Nanglitum kenep dam ko dak ne? Nelitum ke hu la Umru pu Nepali arong. Umru pu Nepali arong ho athak. Athak. Oh. An kopi athengpi ne? Athengpi abang pine tree. Pine tree di, thengjangthu. Acha, tangte laso aphuthak ke non labang kosonlo nanglitum rat aphan pachini ke? Labang ke pachini ke lasonlo mane, mo non pita lason klemkle si melo. Athema nelitum ta duty kori nangkok kedam te nelitum kenep cholo, kevan cholo. Ako monit aphan tong te vandetpo. Anparke hiri po, hi harassment pipo. Direct hiri lo, hiri pathai nangkokpo. Tangte akiru piji? Ranger aphan ta choro lo mane patrolling damvek tu, nangtum duty kori tu pusi nangpulo ya. Anpar nelitum so ateng masi dam damlo, ma long damlo. Ini abangke. Anpar angsong afforestation atum aphan ta choro lo, combine latum aphan ta nangtum, nangtum staff kom osi amatsi latum ta nangrapdunlo. Lasi chelangpet pensi nelitum patrolling damlo, long damlo. Tar mane nanglitum la dak beat office, Umjekini beat, Umpanai beat office lapen Umpanai la afforestation range. Laso department isi avelo ta laso hin hin asai keklem atum pensi mane join lo di, afforestation. Nelitum abangke dak Umpanai hiri lo, afforestation. Nelitum abang normal lo, normal beat office lo, pen angsong abangke afforestation range lo. Oh. Pensi mane combine lo. Latum aphan hang damlo, bang ta nangdunlo. Nelitum abangke staff ko masi hang dam nangkoklo. Lasi nangrapdunlo bang ta, combine masi long dam. An ahormu abang long damlo. Long damlo. Mate amonit atum aphan si nep longledetlo. Amonit aphan nep longlo bang ta. Tangte laso along pine nanglitum non te hadak kedam pen pi pi ahormu lo long dam ke ante la? Nelitum kelong ke amonit ta katruklo, nelitum aphan thelo amatsi la machine a piston along par ke la nangpaklangji ma? Like. Oh, labangke hala machine piston lo. An hala kedinglen abangke? Abangke riti lo. Riti la machine karso apot. A machine long dam? A machine long di bang kepondetlo, katruk mat. Amonit atum ta katruklo di. Amonit ta katruklo. Ta, ta.